Bana lai, alah, alai lah dengan lain. Illallah, ya Nabi, ya Muhammad, ya Rasul. Allah, iyo, hai Tuhanku. Oh Rabbi, ya Muhammad itu, ayo Rabbi. Imaka Rasul kulli ba'd. Ya Allah, ya Ladzi dalam ladai nagari, ya Rai Makamat. Adina. Sabar tulan sun. Udaro idangakan dari sambuangan iyo dari kami bawa. Aduh. Dari desa delapan. Iyo namun Kamu. Iyo dari Sinar Marapi, iyo, aduh. Induak alah samo, induak alah dakarudo. Tuonyo. Alah lokomotif, samo lokomotif alah dakarudo. Tuonyo. Iyo menteri samo menteri. Alah dakarudo. Tuonyo iyo bukan lah menteri Japang, bukan menteri Tokyo. Bukan iyo menteri adonyo Jawi. Alah bukan menteri Ikudo. Iyo bukan menteri lah tukang suntik, iyo ai kami buat. Aduh. Menteri basini lawat dulang. Adi suari. Inai ko delai apo nai ka disapu apo tadi. Ibaco. Iyo buah tak asal. Lagu tasawuf. Taruko nenek surang malah dibubuah pariangan nenek surang disaru. Kuaso. Iyo pun ka kito baco pado malam. Andai ko tapi lah den kareh ati, oi, ka dicubo. Aduh. Iyo, bismillah. Alah namulo di ibaco. Karano pangajian. Penting nan sakali. Di bidang agamo. basamo. La ilaha illallah. Oi, nan sudaro andai dan tolak. Leleh ka dalam sungguah sayang di ibadah. Sumbayang. Leleh kito rusuahkan. Kasih ke dengan pikiran kurang. Indak mangapo leleh indak beruang. Jadi bahan sembahyang. Janganlah dicari lah dekat untuak urang. Eloklah tampuah, eloklah tampuah, jalan tarang, jalan lah lurus lah ado tarantang. Jangan manampuah, aratinyo jalan lah oi sabat. Iyolah rukun, iyolah rukun, sarato syarat, siap maninggalkan banyak dosa sih. Kabanyakan Kabanyakan umat, lah di maso sakarang, kabanyakan mudiak, ayo di malenggang-lenggang. Mancari napasu. Mancari napasu. Iyo dari mulo pagi nan lah sampai patang. Dari mulo ketek, dari mulo ketek. Sampai patang. Onden nan lah sampai tuo lah dipandang urang. Putiah kapalo. Nan lah putiah yo dek kapalo lah delai untuak yo dalam malang. Sakali lah dek pun tidak lah dek babuek lah sembahyang. Itulah sangaik dek ilmunyo urang. Danyo lah tuo lah kumbali bujang. Duo kali. Danyo sangko lah duo kali lai dunia takama. Sakali dengan tujuah tanyo malam. Iyo kamu manembak. Rusuh jo kejam. Iyo salah tu tak dapek diulang. Inyo kalau kanai, inyo kalau kanai, barek manganan. Kalau indak apo ka tingga, tangan lah ampo, tangan lah ampo. Babaliak pulang. Nah, awaknyo dah. Nenek dikiri bana nenek-nenek. Oi, sudaro. Iduik di dunia, di dunia indak ka lamo. Iduik di dunia dengan agamo. Oh, iduik binatang. Oh, iduik binatang, jo napasu sajo. Kito manusia. Jo igamo. Manusia apo? Manusia apo? Namonyo kito. Nan lai buliah dicaliak, Cino Bulando. Sangaik kuatnyo. Sangaik kuatnyo mamegang agamo. Agamo urang kafir di kaum Bulando. Manyambah api. Andai sudahlah tantu, kok indak sembahyang, kok indak sembahyang di limo wakatu. Islam tak abih dek sikap indak tantu. Den lai jadi yo dek banamo, den lai manusia ragu. Ka dalam lah narako, lah nan badalah ka buruak. Iyo, api lah dek mamanggang, lah dek nan yo ka manjadi abu. Labiah dari panah dan obai nan sudaro. Iyo, adopun kasih. Iyo, lai batamo kasih dek kapado harato. Kaduo kasih dek ka tulang nan sudaro. Katigo kasih batampek iyo nyo nangko. Ampek kasih ka amal dan iman. Di dalam kubur manjadi kawan, tan malaikat hanyo malapehkan. Sampai kiamat didatangi yo dan Tuhan. Hari kiamat, oh, kalau lah tibo. Iman itu lakeh sugiro. Manjawab tanyo, apo nan tibo? Malampau titisan, hanyo paliaro. Salamat badan, masuak sarugo. Kabanyakan umat di zaman kini. Labiah bana dengan mancari pitih. Den lai indak iyo nan dikana, den lai hiduik ka mati. Iyo sangko salah nenek indak kumbali. Oh, nyawa ko putuih nenek jo apo diganti. Jo kalau gitu lah sampai mati, lah tigo balai sajo kapan rabari. Kadang lah nan putiah, lah nan lagi, lah tigo balai sajo. Apalagi harato nan banyak nan bejo ko dibagi. Sakik ko nan buliah, awak nan payah, lah urang nan buliah. Ko alah pangajian, lah nan lah sakian diagiah. Iyo lah baisikan, lah tuan rumah lah di siko. Talabiah dek takurang. Iyo maaf di pintu. Iyo maaf lah dipabanyak, sabalinan jo kapalo. Maklum nan iyo denyo kami, baru yo kini mancubo. Iyo nan baru nan lah mancubo, salam salam nangko. Oh, denyo lidah indak batulang, memang yo lah kamari bakato. Karano kito. Iyo sudah lah nyato. Kato si pangkalan. Memang yo sabanta cako. Ayo kami bari barang satu nan takao. Memang iyo paisi kandak yo dek nan atu apanuku. Dek tarimo kasih banyak, dek nan jo tarimo suko. Memang baliau iyo dek pacandu acara yo silawat kito nangko. Alah iyo nan dibari, iyo sapatah nan jo duo. Karano kito batuo bamudo, kalau nan tuo kaji taraso, kalau iyo nan mudo irama nan sero. Tapi kalau kandak Sapiring iyo nan baduo. Memang lah lamo, memang basuo, tahun 70, satahun 70 lamonyo. Ikan ko sadang. Dalam kiro-kiro. Ikan lah babari dan lah balaku juo. Memang kandak iyo dek bakandak, iyo dek indak apo-apo. Apo nan takana nan etolan nan sudaro. Tadi memang iyo dek kami, alah iyo bakandak pulo. Alah bakandak bana nan di muko nan basamo. Nan talabiah iyo labiah bana, dek nan katik iyo dek sampono. Alah jo irama lah dek nyo kana, dek nan lai bakandak ka pulo. Iyo anta ka namo. Iyo anta kan tido. Maklum irama iko sari basuo. Jarang didanga di tukang curito, kini didanga di muko kito. Irama kana, bakandak ka bana, ka kami baduo kini ko. Ajo tapi adulang ajo goyang kapalo. Pandang matamu bercahaya, menggugah hati ingin bercinta. Pandang matamu penuh cahaya, mengundang rasa bertulang eo eo. Aduhai kana, engkau bagaikan si kuntum bunga mawar berseri. Kana, kana, kana lah iduik ka mati. Itu nan iramanyo. Memang yo irama den nan lamo. Aden alah nan lah dibari barang sado takao. Memang yo rekan, yo rekan kami, yo dek bakandak kan juo. Dek bakandak, dek kandak nan di muko basamo. Memang kalau yo lah di siko, memang dek silapan, memang yo, memang jenggo. Dek nan kabino ambo, dek nan iyo alah tuo. Walaupun iyo nan lah tuo, tuo karambia masak indak apo. Ini iyo buninyo, jo lagu lamo. Sari iyo tadanga, oleh jarang basuo. Kini didanga di muko kito, ini buninyo kami baduo. Sananglah hati di dalam dado, sarik tadanga, jarang iyo basuo. Jarang basuo. Kini batamu, kini batamu di subarang kini ko. Jangan lagi Engkau menyintai. Jangan lagi engkau me-ew-ewi. Diriku ini, diriku ini. Karena diriku lah babini. Jangan lagi. Aku rela hidup bersamamu. Itulah lagu. Terimalah kehendak orang tuamu, biarlah diriku mengalah denganmu. Ini buninyo kami baduo. Takkan lagi aku mencintai. Oh. Takkan lagi engkau menyayangi. Dirimu kasih, dirimu kasih, karena engkau telah menyakiti. Takkan lagi aku rela hidup menderita demi kebahagiaan engkau dan dia. Ini mungkin lah taleno, karano ambo mungkin lah agak tuo. Walaupun tuo indak apo-apo. Alah sanang di dalam dado. Sahinggo dak idir lah tangango-ngango sajo. Oh, alah babari. Memang jo irama lamo. Ini buninyo kami baduo, tabayang pulo di bintang tigo. Eh, tolonglah buka jo lagu lamo, bianyo ambo mairiangkannyo. Iyo, irama yo memang lah lamo. Oh, lah lamo bana, indak bajubo, bajubo. Jo irama ini jo kalau dikiro boneka India, namo judulnyo, judulnyo. Eh, tapi dek kami mancubo pulo, mancubo juo sapatah jo duo. Demi untuak hiburan sajo. Oh, hiburan bana di alek nan anak daro. Tarimo kasih banyak, nan jo tarimo suko. Kapado iyonyo bapak lai iyonyo tibo. Iyo kini baalah nan iyo ka mambaco. Memang baalah ka manyabuik lah rumik iyo kamari bedo. Ibarat bajalan, lah dek bajalan jauah rasonyo. Ibarat balai, ayo dek balai, alah tibo di pantai pulo. Lah datang, lah datang, pandai lah tinibo. Kini nyo kami, nyo kami sudah lah tu. Dia pulo, ladinyo pulo, jo lagu sero. Jo lagu Minang, yo dinyo Minang iko lai namonyo. Iyo, Johari, lah Johari, namo lagu. Tapi dek kami, yolah dek kami, balain caronyo. Iyo, nan jo dabiak dulang. Jo goyang kapalo. Jadilah dahulu dari kami baduo. Kalau dipanjangkan bana lah tantu inyo kok malu yo. Iyo, lah jadi dahulu, nah iyolah panek ambo. Iyo, inan nan lah panek lah sampai inyo ka kapalo. Kacimpung pamenan mandi, lah kucik ka pamenan kato. Pitatah jo patitiah lah iyo nan tuo-tuo. Lah nan kami tarimo. Sadahulunyo. Iyo dangakan bana. Sekarang nangko. Mandaki jalan lah ka Lumindai, manurun Kubang jo Lunto. Iya bisa sawah tagadai, bini mamintak yo carai pulo. Iyalah. Iyalah.